Besik ona selebrasaun independénsia ba dala 20 fulan Maiu tinan 2022 ne'e, estrada ninin sira iha sidade Dili nakonu ho negosiante bandeira Timor-Leste. Tuir observasaun Televizaun Timor Post kuarta-feira semana ne'e, vendedór bandeira nasionál okupa estrada ninin iha área Ensul no Seroja to'o Palásiu Governu nia oin. Bandeira ne'ebé sira fa'an ho folin diferente. Bandeira ki'ik fa'an ho folin kuartél natoon sentavus 50, boot natoon dolar 1, no boot tan folin dolar 1 amerikanu 8. Vendedór sira maioria labarik sira ne'ebé sei estudante, inklui labarik feto. Rendimentu husi fa'an bandeira kada loron entre dolar amerikanu 10 to'o 20. Tuirmai akompaña vendedór ninia deklarasaun. Prezidente halo buat di'ak ida ba Timor-Leste, halo dezenvolve ita-nia rai Timor-Leste. Sudah loron hori, tanba loron independénsia, 25 de Maio. Maske ema sosa no la sosa mós, la triste, tenke nafatin fa'an, maske rendimentu ki'ikoan, ami ho esperansa, esforsu an fa'an hotu. Ha'u sente kontente tebes, tama ona 20 de Maio, ba fa'an bandeira, hanesan negosiante iha rai ida-ne'e. Kontente tebes, atu selebra loron 20 de Maio, ha'u hanesan negosiante ida fa'an bandeira iha estrada ninin. Kan iha 17, itu la hodi kan. Kalau udah ya kan 17, ya kira 3 dolar. Husi tanggal 2, tanggal 11, 10. Sira kali selu kareta ba mai. 1 dolar, 3 dolar. 5 dolar. Saya bilang order. Order ni ida dua deh. Ida order dolar. Ida la dolar, ida 5 dolar. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.